sacrifice taugiba kharagi maman akoi kai khumna bu utpoina pibagi kanasi attentive oina Mizoram government na ngasai gi magi oiba aduma soldier da pigre Manipur gi oina su thawaina pontha pige ba ko adu pide haibagi ngasai gi kanani Rizwan Malik ki wafam je koina pukat pani masigi da makta su ai amna nuai haiba tare khabana pukalak ba ko so naisu nainarabani na adagi then constant stakeholder kano authority department su masing sin note tor kan da masi yam thuna kano response tor kan na lawi and then the attention of the concerned department or government ko the PR gi kano central administration lady basigi authority sing da magoi attention jo draw tori ko aduga ayale matang ki thamsi khwaidagi mani prithvi da magi lebak semnarak padagi lebak singna mating thongle hingbagi history ema lakpasida territorial nationalism haiba pose yam iroinaraga miyoibaga lai ko miyoibadana te sanga singbauda even si anongsa oiro kai oiro even magi kan jaga haiba ma khangjaraga laksaba jaga du henjanaruba adum adugi khana senaba thuibani even Manipur itself simak adum thengnari base territorial nationalism haiba tare sai lisang sitna lairakpai pai puna thambiri materi tu adu kai gadra haibi chingna baduni kai ba kai da ba haiba si mapum dagi mase tabadu kano tabi yara tai haibani kai ba yada badu sai kai ra kanda matam pumbagi oina semjin sajin ba yada na ing na ing ta da na hinga da bado madu phati haina tawribani aina laiba koitak laiba posi masi mari leina ba ngatani aduna masi da makta Manipur ki territory ki damakta thawane thaba pontha piba ko Bharat ki territory ki damakta Bharat ki system ji manungda laiba defense ki manungda defense personnel amana magi phangom thokpa hak mangonda pigadaba ikai khumnaba mayam singa do koi thindana pigadaba ni haibani maramdana Mizoram gi government si so I appreciate ko for being an attentive government ama oibagi ai thakli aduga masigi due ama akoi gi government da laiba sisu attention draw tawi anyway still we have time ko and the government has time to should follow people's wish to compensate to pay respect to Rizwan Malik ta full respect people say pami ko amdi magi whole life magi skill magi mawatang mapoki ko na di adugma Bharat ki territory ma ngak na bo na bra thawai na pontha piki base masi ai line la honing de aduna khara hena mari leina ba singna su khar kholau lauraga attention draw tor kanda athu matam da koigi manaba attentive government like Mizoram government na tawri smaina aga eta honingi haiba tare in the meantime se Manipur ki oiro gi Bharat ki oiro always territorial nationalism masagi ngamkhai ama laksaba ngaknaba honabada thawana pontha pigi basing di full respect pigadabani but still territory matang siswa ko clear oigadaba lai koi gi Manipur gi perspective ta yengo kanda ko Manipur di ana kind of pre-existed state ko before 1949 gi koi gi mamang da laijamba state amanina within the Federation of Indian Union lakamatamda so article 3 should not be applicable so aduna khoi gi leriba territory se preserve tawra thambi gedong ni haiba miyang gi demand leiba ko sisu adum ai kano matang sa sa na maram di akoina ani nainaba matamda akoina hoji khwaidagi koina economy or education da wairo natraga any construction da development approach ta leiba matam mayam sida ekoida khwaidagi saithing piri ba josi conflict situation unrest ko maram cha dana community miyam muna hanba khana hanba DVC policy tawriba kholiba mayam singi kano se koi well aware oiba masangi akoi leader sing ni na so far koi social background gi leiriba then political kanada system da leiriba ko then intellectual academician mayam gi leiriba leading part lawriba singsina yaring gi di khara koi gi khara wamin na batare ha batare just for the sake of the generations to come ko yang kanda koi gi pose yam clear waina koi gi within the framework within the territory of India the territory of Manipur should be respected maramdi akoi gi lega phul kun thatre ni pan mapan ap toina dum launi lausu lauki gani akoi hingmine da ba yada bani hingmine rakpani hingminaga dori bani ha wafam chi thongge then aroi bada hujiki point to da aduna Rizwan Malik ki chapcha ba justice sama respect aduga ma wi kai khumna ba utpase concern government na athu ba matam da ta honingi ha wa thongge ko amada okay thank you very much jama se makha chatha jaboina PM ki Independence Day speech ta Manipur pan kidre na thamli khoi gi humdraga ma pan suba Independence Day thauram da
mahakna punna minute chamaga ahumni thamkiba speech ase minute chamaga ahum sida tongan ba issue gi matang da pukhali tumapu manipur gi oiba chahi ani helba issue si gi matang da independence day speech khakta da nate parliament oiro parliament mahakna pukhat ki bise only masagi ko gi cookie nupi ani peret tau gi ba matang da statement tham gi du de hena manipur gi issue si gi matang da su pandra bani masina takpadi Prime Minister Narendra Modi tongan ba country da chatli adumakpu lakadori ba September tang ni pandamu Assam da lakani haibagi kano lai thangnari ba state si adum frequently visit tawi dubu Manipur da lakpagi wari laite Manipur gi matang da nachungde masi magna takpadi even Pahalgam attack ta mioi kun ga taruk lai gidaba duki matik nungaite Manipur da mioi kyano lai chan mioi kayano lai gidrisi mioi kayano IDP soina lairisi Manipur gi thawaina karino Kashmir gi Pahalgam attack ta lai gidaba thawaina karino habagi comparison na ka question na arise sama la eba jasida anywhere mahangna visit to matamda minute chamaga ahung ngangba matamda parliament oiro amada oiro Manipur gi issue da mahangna visit to bodi lare dana why mabu puthokta ba haibase oja masina takpadi Manipur si India ki saruk amman nate habagi chapchaba achauba example ama khakne masida lairi ba khogi lainga ki representative singsina adumak yana ba chatlaga leibase masimakna su hairi ba khogi Prime Minister Narendra Modi na ekhoi bu siyauna hanthaba miyeng yeng bani habase oja thamoi da phawi oja gi point of view di kari kamai tum ya le mana dum wahang se hangang padalo yaw gre hai batare kana Manipur si taseng India gi saruk ama kana oidre hai gi praman adum kana ni adum sumbani akhoi taseng na Modi ji khang bajani Manipur se India ga adum pullaga lakti ga na hai ko India gi masak se aduga akhoi gi Prime Minister masa ji Manipur gi Prime Minister oiga ji ai khalam dong mam da basu adum lai ko song ningsang da ba hai batare aduga seng bagi de adum entity tongan lakpani ani se adura bu merger agreement 1949 tawri na ko kan merger agreement taw hai basi makta bu party ani state ani gi marakta yana buduni ko bharat ki international gi law gi matung ina ko adui mamang da koi treaties mayam international status of Manipur ya koi lejara krepik ozpik na ko ani maliam ji da Manipur ga sawu manaba Manipur ga adum Manipur di kharabu pikpa laibak si sami mathukta lai ni dana adumai tawdana Asia gi Southeast Asia gi civilization gi mohut silaga koi su laksarak pa ko akoi kanoni aduna si adum haina bata bani maramdi Prime Minister amana ma ki laibak ki territory ko ani Home Minister amana ma ki laibak ki territory masa khangdaba aduga miyam gi kano human rights under constitution ko akoi gi phajana kano akoi judgment justice tawdaba hai base masi da muksu sahi ani makhai hena akoi nehel ga lakpa ko so chani yang khai umpu ta koi gi misi mina thoan ba dagi lising umpu umra gi displace to gi wari akoi tari ko aduna sigum mayam si yeng kanda kanoni akoina akoi gi Prime Minister ne lobu ngam da gi kano jo akoi ju la edana sam ma ka yi tit for tet aina to be action duna kano mina da khum ka dong ni malem gi yana ba poni dana adum sum asigo pot amani hoji laksali sa yeng ju yeng to mandre kano yana ma ko ma akoi gi expect kari akoi gi thoina masida mon concern oidaba ma aina ure thaudukna ta ko sai ani makhai mukse nahel laga thamini hoji people masagi oiba lengak saba largest democracy ni harabi India sida masagi lengak saba kano mas state ohendaba ma thammi gai je aduju ama majority oiba government ama leina ko ana sigum baga si akoi khangi then akoina adum akoi khangi achai tharan kumba ba ire ni dana ko ya ma 33 adi dagi akoi dum iri Modi na sahi ani makhai hena Manipur gi maram da tawriba India na kari tawriba akoi khanga hi intellectual yam nam chai tharan kumba ba si iba to khri ga na akoi khanbi ganu ko iri ko aduna tawriba thodok mayam si adum loiloba record tawri document tawri accordingly adum maduga sabsaba lakani hojik si apik jaga kharab akoi gi palam namdhaba yawa matam natre ko AI and then revolution then globalization gi yam pikpa khungangam ga samana le rakpa matam jedi ko aduna yamna buksen seng na thabuk tongina ba sangi laimina badra yamna ningthina gat laina manana ting thongna laimina bagi ko federalism gi kano do
masakto yam phajana lehaningi aduga subjugation suppression human right violation chathariba mayam ko asigu mayam se yam thuna lepana phani aduga akoi hingminabagi masat adu akoi legadabani adu akoi udre aduna asi mayam sina akoi the sense of akoi alienation haiba tare akoi da lakshala ibani ko aduna indai politics so akoi we look jagi ek is policy laisala posi hori ek is policy ni tawri je akoi jengnari je manipur gi mi mayam wahal liba dagi divisi policy sanari ba kong chahali ma thong kangan dribi se presence of koi security mayam thamba yanam ni ne aduna hojiki pusalai honjal ai ko akoi ga ju ningjang bazana te da manipur oloi sina sida ki beda ko china gi phi kana sidang ki beda adum pakan da khal lai rabra manipur ga sin nong ta ningjang dabra hai bagi question du la ini ko aduna akoi samna china na di sona kan de yemu special economic zone gi mama gi rakhain kan state maya ga sajal la imni ko adagi yok akoi gi phaiu deep sea port kaina ka samudra da ga sajal la imni ko asigma mayam gi kano ga si yenga kanda hoji border dispute thokpagi issue la then security concern ni kari gi juma gi geopolitics na ko yam te ninari se amasi yam kum na na intellectual experts ng adum hoji akan na kali si yam pheng kali maram di asi akoi ne yam na khang accordingly akoi gi oiba afuru mayam gi kan apun magi adigi akoi gi oiba sai gi as all historically evolved territorial integrity of Manipur kamane preserve tawudagi protect tawuge guys according to the very movements ko of akoi geopolitics of India ji akoi khanga ga ko sab in the kana tawi ko aduna we should not expect much from India ai se haining is aduna akoi hinga mikha polaga su lakti dana koi se sahi lising mari manga lak po sita sahi bjisi makha sahi yang khai taru katani asa awagi makha sahi tare katani ji kan indai makha da lai ba system si sahi humdra antang mapan ko sigi marakhi ayam ten sahi lising manga gi marak ta si pirasi ten mani havani da adugi gatto akoi da adum lai jaga da bani aduna akoi si mayam si yeng kan da India ki su Kaladan ki multi-modal transit akoi transport project ka ina Kaladan project ka ina akoi lai dina ko aduna degi Agartala and the palette wala river daga sagal iba mayam se si amal lai re and then kan trilateral kan lai di India ki su egis policy da Thailand ga kan Myanmar ga India ka gi kan international highway ga sem da khon mayam ma si ani gi interest mayam se da ngau lai bane ba kamai na Kaladan kan ga ki kamai na nga sa gi tri national kan je highway si kamai na control to ga gi ga na sum lai ba se ana siguma mayam si da ngau gi bani ko na koi hojikti akoi intellectual akoi sales and akoi concern ke no mayam se let us not blame us on the Indian leaders ko aduna let us akoi hona minara se angtang shared values mayam na ko tawrakan da akoi na akoi gi stands command left se gi akoi gi sustainability in all aspects ko political me it be ko education or resources economic ki ko culture gi perspective da akoi dum stand taw gi kanu se amasum da hena asangin ning ya ba humji thangge. Okay, thank you very much.